Já, velkomin að Rauða borðinu. Það kom fimmtudagur, fimmtudagskvöld, 9. desember og aðventa og við erum svona svolítið svona rólegri út af aðventunni, þannig að okkur finnst gott að hafa bara svona einn viðmælanda í einu, en ég veit ekki hvort sem verður rólegt hjá okkur núna. Það er nú Vilhjálmur Birgisson, verkalýðsforkólfur á Akranesi. Það er nú ekki oft verið logn í kringum hann, Vilhjálmur. Velkomin, þú svona eins konar hurðaskellir á aðventunni. Já, maður reynir að láta til sín taka þegar hagsmunir okkar félagsmanna eru í húfi. Það er bara þannig. Já, að því að byrja svona asnanlega, þegar þú varst formaður, þá var það svona einhver átök. Já. Hvað voru þau átök, ef ég má byrja bara á byrjuninni? Þau áttu alveg rætur að rekja alveg aftur til 1998. Þá var það, eða 97, þá var ég þetta byrjaði raun og verið þannig að ég var háseti á Akraborginni sem gekk hér á milli Akranes og Reykjavíkur, og svo þegar að framkvæmdir við Hvalfjarðargöng byrjuðu, að þá lá svona nokkurn veginn fyrir að við hásetarnir á Akraborginni, við myndum hafa forgöngu þau störf sem myndu skapast við gjaldskýlið í Hvalfjarðargöngum. Og við áttum þá fund með fyrrverandi formanni þar sem við lögðum mikla áherslu á það að það yrði reynt að tryggja góð kjör handa okkur þegar að sú vinna myndi hefjast og Akraborgin yrði lagt. Og því miður að þá var það ekki raunin að sá samningur sem var gerður 1998 var með þeim hætti að tekjufallið hjá okkur af því að fara á Akraborginni í gjaldskýlið var gríðarlegt og langt undir okkar væntingum, og þessi samningur var til dæmis aldrei lagður undir okkur sem að áttum síðan eftir að þurfa að taka laun eftir honum og byggja okkar lífsafkomu á. Og þetta fannst mér stórundarlegt á þessum tíma, þannig að ég hellti mér út í verkalýðsmálið. Þetta var svona byrjunin á því og reyndar velti því mikið fyrir mér á þessum tíma ef að vinnubrögðin væri með þessum hætti, að hvernig væri þá annað sem að lítur að starfsemi félagsins. Og ég þarna kosin inn í stjórn og trúnaðarráð 1998 og síðan ég kosin inn í stjórnina, og þá óskaði ég eftir að fá að sjá aðgengi að bókhaldsgögnum félagsins, því mér fannst svona hlutirnir ekki vera alveg eins og þeir ættu að vera. Og mér var neitað það að fá aðgengi að bókhaldsgögnunum þótt að það lægi alveg fyrir að lögvarðir hagsmunir mínir sem stjórnarmanns við að sinna minni eftirlitsskyldu væru með þeim hætti að ég þyrfti að hafa þetta aðgengi. Og það skemmst frá því að segja að þessi þrautaganga, hún stóð yfir nær sleitulaust frá 1998 og endaði með hæstaréttardómi, hvað var það, 2002 ef ég man rétt. Ég fór sem sagt bara prívat og persónulega með miklum stuðningi lögmanns sem að ég þekkti, sem að gaf mér alla vinnuna og fylgdi þessu máli eftir og fórum með þetta í gegnum Héraðsdóm Vesturlands og síðan upp í Hæstarétt, sem að það var bara dæmt að sjálfsögðu eiga stjórnarmenn að hafa aðgengi að öllum þeim gögnum sem að lúta starfsemi félagsins. Og það var bara mikið búið að ganga á í félaginu á þessum tíma, gríðarlega mikið. Félagsfundirnir voru þannig að það var bara milli 100 og 200 manns á fundum og mikil óeining innan félagsins. Félagið var í raun og veru klofið í tvennt. Það endaði í raun og veru með því að Alþýðusambandið yfirtók félagið, skipaði yfir því starfsstjórn vegna þess að það var orðið óstarfhæft. Ég gerði alvarlegar athugasemdir við ýmislegt í bókhaldi félagsins sem að síðan var allt staðfest af óháðum endurskoðanda hjá PricewaterhouseCoopers, voru alvarlegar ávirðingar þar og hlutirnir væru ekki eins og þeir ættu að vera. Og það endaði sem sagt með því að
Alþýðusambandið tók hérna félagið yfir, skipaði þessa starfsstjórn og lögum félagsins var þannig breytt að það var bara stillt upp 2 listum til að reyna að ná sátt í félaginu, bara skera úr það í raun og veru hvað hinn almenni félagsmaður í verkalýðsfélagagræðslu vildi gera í þessum málum. Og niðurstaðan var sú að ég vann þessa kosningar á minn listi og þessi tími súræðilegur í raun og veru í minningunni að maður skuli hafa nefnt að standa í þessu frá 1998 til 2003, í 19. nóvember 2003 tekið við. Og svona því að segja að það hefur oft verið talað um það að hérna formenn séu og stjórnarmenn séu kosnir með lítilli þátttöku félagsmanna. Í okkar tilfelli var 89% þáttaka í hérna stjórnarkjörinu. Það voru 89% félagsmanna sem tóku þátt. Annað eins hefur ekki sést og þetta líka súræðilist í minningunni þegar ég man eftir því að röðin, því að þá var kosið á kjörstað eins og sagtir, að röðin náði langt út á götu og þetta bara eftirminnilegu tími og tíminn eftir að ég tek við og ný stjórn hefur verið virkilega ánægjulegur. Okkur að mínu mati við tekist vel til, við finnum ekki annað heldur en að almennt sé mjög mikil ánægja með starfsemi félagsins. Við reynum að leggja okkur í líma við að þjónusta okkar félagsmenn eins og kostur Þetta nú sagan, skilur mig, og ég nú bara þannig að ég kem af gólfinu. Ég búinn að vera í beitningaskólanum í gamla daga. Faðir minn var skipstjóri hér og ég byrjaði að beita 12 ára gamall. Ég vann í frystihúsinu. Ég var á skuttogara, fór minn fyrsta túr 17 ára gamall sem kokkur og kunni varla sjóða vatn. Þetta lét maður hafa sig til að fá síðan hásetaplássið og síðan var maður á netabátum, línubátum, síldarbátum og svo framvegis. Þannig að ég búinn að vinna hinn hefðbundnu verkamannastörf alla mína hunds og kattatíð. Ég þekki ekkert annað. Skólaganga eitthvað sem ég hafði ekki tíma fyrir, einfaldlega vegna þess að ég var komið 4 börn, 26 ára gamall, var eina fyrirvinnan og ég get alveg sagt þér það, Gunnar Smári, að það sem hefur hjálpað mér hvað mest í mínum störfum að þekkja það að eigin raun að ná ekki endur saman fyrir hver mánuð. Og það var mjög langt tímabil hjá okkur hjónum sem var bara þannig ástatt á okkar heimili að við áttum ekki fyrir nauðþurftum síðustu daga mánaðarins og við erum ekki að tala að þetta hafi verið og staðið yfir í einhvern 1-2 mánuði. Þetta var bara mjög langt tímabil og virkilega erfitt og þess vegna fullyrði ég það og að þessi reynsla að geta sett sig með afgerandi hætti í spor þeirra sem að höllustu fæti standa í íslensku samfélagi hefur hjálpað mér gríðarlega. Og mér það minnist þetta og ég hef sagt það áður í viðtölum að í þá tíð var það bara mjög algengt að svokallaðir rukkarar komu heim bara til manns á kvöldmatatímum og svo framvegis hvað sem það gat verið að rukka hvað sem í raun og veru. Og mér það minnist þetta, mér minnir að ég hef verið með eina 3 rukkara og ég átti 1000 kall. Og ég lyfti honum upp og sagði bara hver ykkar vill hann, þið getið skipt honum á milli ykkar ef því að skipta. Svona var bara lífsbaráttan hjá okkur hjónum og ástæðan var náttúrulega bara einfaldlega svo að við áttum okkar drengi á mjög með stuttu millibili var þannig má orðið komast, þannig að það var ekki tækifæri fyrir konuna mína til að komast út á vinnumarkaðinn því að það stóð ekki undir þeim gjöldum í raun og veru varðandi dagvistunarpláss og svo framvegis. Þannig að það var í raun og veru betra fyrir mig að nýta persónuafsláttinn hennar og vera einn út á vinnumarkaðinum þrátt fyrir að þetta hafi verið alveg gríðarlega erfiður tími. Þess vegna finn ég óbóðslega til með fólki sem í þessari stöðu. Já, og var alltaf á þessu tíma hægt að sjá fyrir fjölskyldu á launum eins verkamanns. En þetta rekja sig áfram að þetta svo breið saga hjá þér.
eitt sem þú nefndir nú Akraborgina og svo varstu að tala að þú hefði verið að beita og svo varstu á línubát og síldarbát og skuttogar. Þetta allt farið frá Akranesi, út að lýsa einhverju Akranesi sem ekki til lengur. Já, það er allt farið, Gunnar Bárður, hvert og einasta snitti. Við vorum bara rænt hér við Akurnesingar hábjartandag og við erum ekki eina sveitarfélagi sem hefur lent í þeim hremmingum að það hafa komið menn með lambásveitur, ef ég fæ að nota bara svona líkingarorð, að næturlagi og hirt lífsviðurværi af fólki. Við erum alls ekki eina sveitarfélagið sem höfum lent í því, en það er alveg rétt að okkar samfélag hér á Akranesi, það náttúrulega bara byggðist upp á sjávarútvegi. Hver kannast ekki við lagið Kátir voru karlar eða nafni Skipaskagi. Það eftir því Akranesi kallað Skipaskagi. Hér er ekkert skip lengur, þetta er allt farið og sjávarútvegur var bara burðar rásin í allri starfsemi okkar Akranesinga og byggði þetta samfélag upp frá A til Ö. Hér gengu rútur, ekki ein og ekki tvær og ekki þrjár, heldur eina fjórar ef ég man rétt, sem að fóru á morgnana í hádeginu að keyra fiskvinnslufólki til og frá sínum starfsstöðum. Þetta er allt farið, hvert og einasta snitti og ég man bara eftir því ég reiknaði það út ekkert alls fyrir löngu að Haraldur Böðvarsson var með 350 eða upp undir 400 manns við veiðar og vinnslu árið 2004. Þetta er ekki lengra síðan þetta er. Og nú virkt í dag var launagreiðslur sem urðu eftir í okkar samfélagi 4,5 milljarðar. Þetta er allt farið eins og að leggur sig. Og ég bara skil ekki að við Íslendingar skulum láta þetta yfir okkur ganga að stjórnmálamenn skuli ekki standa vaktina, virkja fyrstu grein stjórn fiskveiða þar sem að talað að styrkja byggðirnar og verja þær í raun og veru, en þarna varð alvarlegur misbrestur á að standa vörð byggðirnar. Því miður er þetta staðan eins og hún blasir við okkur í dag, en hvort að verður hægt að vinda á hana þessu, bara ég veit ekki. Ég sé að stóru fiskvinnslufyrirtækin eru mörg hver komin bara á markað. Það er örugglega viss trygging fólkin í því fyrir þá að selja hlutinn og dreifa eignarhlutnum víðar og kassa síðan út gríðarlegum upphæðum. Og þetta er bara ógeðslegt að horfa á þetta, hvernig sjávarútvegurinn á Íslandi hefur þróast. Ég er ekki að gagnrýna kvótakerfið sem slíkt, hvernig úthlutun aflaveiðiheimilda er, en að það séu hér aðilar sem geti tekið ákvörðun það að labba í burtu með lífsviðurværið og skilja fólkið og byggðirnar eftir í sárum er eitthvað sem er okkar kerfi til ævarandi skammar. Akranes, svona sem þú ólst upp í, þar sem að var þessi mikla vinna við höfnina og voru svona, var þetta ekki svona, veit ég ætla ekki að tala Akranes niður í dag, ég er að reyna orða þetta vel að var ekki byggðin svona sjálfstæðri, að skagamenn höfðu raunverulega svona framtíðina meira í eigin höndum. Núna eru fleiri svona útibúð þarna, það er komið svona Krónan og hitt og þetta sem eru í búðir sem maður sér þetta þegar maður fer þarna framjá. Það kemur þarna við. En er eitthvað munur á þessu að Akranes er náttúrulega út af Hvalfjarðargöngunum sem nefndir áðan, að þá er það svona einhver leyti orðið eins og langt út hverfi frá Reykjavík, einhver leyti. Er svona samfélagsblærinn annar heldur en kannski fyrir 30 árum? Já, hann hefur breyst alveg gríðarlega. 1995 að þá bjuggu á Akranesi 5.400 manns ef ég man þetta rétt. Í dag eru við komnir held ég bara nálgast 8.000 íbúa eða konir yfir það meira að segja. En bæjarbragurinn er með allt öðrum hætti heldur en hann var.
Akranes orðið miklu rólegra heldur en þegar ég var að alast upp sem unglingur og það ekki bara þegar þú hefur róast, Vilhjálmur? Já, það er örugglega margt til í því og örugglega myndu margir geta hérna staðfest það. En það er samt það þannig að þegar Hvalfjarðargöngin komu með öllum þeim kostum og göllum sem að þeim fylgdi, þá er bara nálægðin við Reykjavík orðin með þeim hætti að fólk er farið að sækja ekki bara þjónustu þangað í auknum mæli, heldur líka atvinnu. Ég held að 25–30% Akurnesinga keyri hér á milli á hverjum einasta degi til að sækja sér atvinnu og það endurspeglast náttúrulega bara fyrst og fremst af því að þetta eru 30–50–40 mínútur sem að þú ert hér á milli og það er alveg rétt sem að þú nefndir réttilega að Akranes er orðið svona úthverfi af Reykjavík. Hér er gríðarleg uppbygging af nýjum íbúðum hér á Akranesi. Ég veit ekki hvað er verið að reisa margar íbúður hérna núna, bara út allt. Bara hér við hliðina á skrifstofunum mín er verið að reisa 3 stórar blokkir. En það sem að vantar hér á Akranesi er meiri atvinnu tækifæri. En ég held að það sem að gerist í þessu er að fólk er að sækja atvinnuna suður til Reykjavíkur. Já, eða öfugt, það má líka orða það þannig að þessu höfuðborgarbúar sem er að flytja til upp á Skaga vegna þess að þar er ódýrt húsnæði og út af húsnæðiskreppunni hér í Reykjavík, að það hefur byggst upp bæði á Suðurnesjum og Akranesi og Árborgarsvæði. Þetta eru mestu vaxtarsvæðin á Íslandi í dag. Hárrétt hjá þér, það er alveg hárrétt hjá þér. Hér er íbúðaverð miklu lægra heldur en á höfuðborgarsvæðinu og hefur gert það að verkum að fjölmargir aðilar hafa tekið ákvörðun það að selja eignina sína á, uppsprettu verði á höfuðborgarsvæðinu og kaupa hér á Akranesi og reyndar eins og þú nefnir í Árborg og Keflavík og víðar á mun lægra verði heldur en er á höfuðborgarsvæðinu. Og síðan keyrir þá fólk bara áfram til vinnu í Reykjavík. Þetta er stór hluti af fólki sem er að flytja, sem hingað er að koma meðal annars af höfuðborgarsvæðinu og akkurat út af þessum ástæðum sem þú nefndir réttilega. Herðu, nú skulum við ná þræðinum. Það er 2003, þú ert kosinn hérna formaður í Verkalýðsfélagi Akranes og síðan hefur bara verið rólegt, þú hefur aldrei fengið mótframboð og verið bara eining innan félagsins. En þú varst gagnrýnin mjög fljótt á svona Alþýðusambandið og fórustuna þar. Var það svona bara strax eða var það þegar þú varst búinn að svona að fóta þig inn í þínu eigin verkalýðsfélagi og kannski hvenær byrjar það að svona ágreiningu við fórustu við fórustuna? Hún eiginlega raun og veru byrjar áður en ég tek við. Og ástæðan var svo að mér fannst viðbrögð Alþýðusambandsins við málefni Verkalýðsfélags Akraness á þessum tíma vera með þeim hætti að það var fyrir neðan allar hellur. Ég fékk ekki ýkja mikinn stuðning sem stjórnarmaður í stéttarfélagi við aðgengi að bókhaldsgögnum, þessu sjálfsögðu réttindi til að sinna sínum skyldum frá Alþýðusambandinu og mér fannst bara viðbrögð þeirra á þessum tíma vera ekki góð og það svona endurspeglaði síðan dálítið traust mitt til heildarsamtakanna eftir ég tók við. En síðan bara er það allt hitt sem að fylgdi síðan í kjölfarið. Þessi linkind og aumingjadómur sem mér bara fyrir ekki á ofbræði sem að mér fannst viðgangast hjá Alþýðusambandinu. Ég var mjög hvað snerist þetta? Var þetta það að það var ekki nógu hart gengið fram í samningum eða var þetta svona sjónarhorn forystu Alþýðusambandsins og fleiri verkalýðsfélaga til dæmis stuðningur við verðtrygginguna og allt þetta. Ég meina menn geta bara googlið, ég skora bara á hlustendur. Við erum að googla í þér núna. Nákvæmlega, og bara ef menn skoða þetta. Hver gagnrýni Verkalýðsfélags Akraness hefur verið á Alþýðusambandið í gegnum tíðina. Hinn samræmda láglaunastefna sem að mér fannst Alþýðusambandið í raun og veru vera að boða ætíð, SALEK samkomulagið,
frægt þegar forseti Alþýðusambandsins sat í nefnd 2008 sem að Jóhanna Sigurðardóttir fyrrverandi forsætisráðherra, var reyndar félagsmálaráðherra þá ef ég man þetta rétt. Hún skipaði þarna 3 manna nefnd til að kanna möguleika á því hvort það væri hægt að verja heimilin, meðal annars til að taka neysluvísitöluna tímabundið úr sambandi. Gylfi fór fyrir þessum hópi. Niðurstaðan tók þá ekki langan tíma. Nei, það er alls ekki hægt að taka neysluvísitöluna úr sambandi vegna þess að það mun kosta fjármálafyrirtækin, og ef ég man þetta, ég á nú þessi gögn til, að niðurstaðan var svo að það myndi kosta fjármálafyrirtækin 220 milljarða ef ég man þetta rétt. Skítt með heimilin. Þá lífeyrissjóðina með, eða ekki? Var það ekki verið að verja Ég held að það vera allir pakkin, en nota bene, en skítt með heimilin. Hver var niðurstaðan? Niðurstaðan var svo að þúsundir fjölskyldna mistu dýrmætustu eign sína, sem er náttúrulega bara að hafa húsaskjól og hafa þak yfir sína fjölskyldu. Þarna var forseti Alþýðusambandsins á þessum tíma sem að bara var algjörlega tilbúin til þess að fórna sínum eigin félagsmönnum á blóðugu altari verðtryggingarinnar og verja hér fjármálafyrirtækið. Þetta fannst mér algjörlega galið á þessum tíma, og svona bara fjölmörg svona atriði sem að ég var mjög óhress með. Líka 2009-10 þá ákvað Alþýðusambandið að semja við Samtök atvinnulífsins að fresta öllum launahækkunum vegna hrunsins, án þess að bera það undir félagsmenn. Við vorum búin að ganga frá kjarasamningum 2008 og síðan áttu launahækkanir að fara að taka þarna gildi 2009 og 10, en vegna hrunsins að þá var bara inn í nánast einhverju reykfylltu bakherbergi, þá var bara tekin ákvörðun það að taka þessar hækkanir í burtu tímabundið. Og ég sagði á formannafundi Alþýðusambandsins þessum tíma að ég efast að þetta stæðist eina einustu skoðun að gera þetta með þessum hætti. Það væri í það minnsta að við myndum spyrja okkar félagsmenn að því hvort þeir vildu og væru tilbúin til þess að fresta þessu launabreytingu. En það var ekki við það komið, þetta var bara afgreitt, og svona hefur þetta í raun og veru verið í gegnum tíðina. Og þetta er svona, þetta er svo fjölmörg dæmi sem að ég gæti talið til hér, en ég tel líka, Gunnar, gagnrýni mín og verkalýðsfélag Akraness á forystuna á þessum tíma í mjög langan tíma, alveg mjög hart 2015 gagnrýndi ég Salex-samkomulagið alveg gríðarlega, skrifaði fjölmargar greinar. Ég er alveg viss það að þessi gagnrýni verkalýðsfélags Akraness, hún bjó til þann farveg sem síðan skapaðist fyrir endurkjöri eða fyrir kjöri Sólveigar Önnu og Ragnars Þórs, vegna þess að fólk sá að hlutirnir voru bara hreinlega ekki í lagi þarna á þessum tíma. Og þessi gagnrýni félagsins, hún held ég hafi hjálpað mikið til við að þau fengu þetta glæsilega kosningu á sínu tíma. En kanntu að spá í það, hver er munurinn á Gylfa Arnbjörnssyni og Vilhjálmi Birgissyni? Af hverju eru þeir svona með ólík viðhorf hvað er verkalýðinu fyrir bestu? Hvað er það, bakgrunnurinn ykkar, er þetta pólitískt, eða er það hann hluta stofnuninni og þú að reyna breytinni, eða hvaðan kemur þessi mikli munur, svona bæði afstöðu, stíl og tón? Ef ég gæti svarað þessu, þá myndi ég gera það, en ef ég veit svo sem ekki bakgrunn fyrrverandi forseta Alþýðusambandsins, ég þekki hann ekki, en ég þekki mynd sem ég fór yfir hér áðan, sem er svona leiðarstefið í minni baráttu, að ná að setja sig í spor fólksins sem að þú ert að vinna fyrir, og sérstaklega tekjulægsta fólkið. Ef þú getur samsvarað þig þessu, og ég þarf stundum að klípa sjálfa mig til að minna mig á þennan tíma, og leið og sú stund mun gerast að ég gleymi honum, þá þarf ég að finna mér annað að gera, og ég held
bara í pólitíkinni, inn á Alþingi, víða í stórum valdastöðum í íslensku samfélagi, þurfi fólk að vera með þennan bakgrunn. Að sko vita nákvæmlega hvað það að ná ekki saman frá mánuði til mánaðar og geta haldið mannlegri reisn. Ég alveg viss það að ef að fólk sem að taka alvarlegar ákvarðanir, stórar og miklar ákvarðanir sem lúta hagsmunum fólksins í landinu, ef það getur sett sig í spor þessa fólk sem að stendur í þessu, þá ég ekki viss að hlutirnir væru svona eins og þeir í dag. Ég alveg sannfærður það, því að fólk sem að kannski aldrei hefur þurft að upplifa fátækt eða þurfa að berjast virkilega fyrir því að eiga fyrir nauðurtum, það kannski getur ekki sett sig í þessa stöðu. Það bara skilur hann ekki. Fólk sem að fær kannski á 2-3 milljónum á mánuði, það bara ekki í neinum kontakti við þessa stöðu sem að allt of mikið af fólk í. Þannig að ASÍ og kannski stór hluti verkalýðshreyfingarinnar hafi svona bara fjarlægst sína umbjóðendur og félaga með þessum hætti. Það svo sem þekkt að gerist, og þá erum við kannski haldaði fram að það hafi gerst bara fyrir Gylfa, þetta sé einhver svona þróun sem átti stað og orðið kannski alvarlega ástandi bara á 10. áratugnum og jafnvel bara í kringum þjóðarsáttasamningana og þar, kanntu að reka það, svona hvenær má merkja það að Alþýðusambandið Nei, ég held að sé ekki hægt að kenna Gylfa sko alfarið alla þessa hluti. Ég held að það sé alveg útilokað, enda þótt hann hafi starfað mjög lengi fyrir verkalýðshreyfingunni, var náttúrulega framkvæmdastjóri áður en hann tók við sem forseti. Þú kennir ekkit einhverjum einum sko hvernig hlutirnir eru. Ég vil líka skjóta bara á hinn almenna félagsmann og menn vera fyrirgefa með það, vegna þess að forystumaður í stéttarfélagi á hvaða tíma sem hann ekki neitt ef hann nýtur ekki stuðnings sinna félagsmanna. Og félagsmenn geta haft miklu meiri áhrif heldur þeim nokkuð tíma grunar. Í gegnum alla okkar kjarasamninga geta þeir sagt sitt álit. Þeir geta sagt sitt álit af því hvort þeir séu tilbúnir til þess að samþykkja viðkomandi samninga eða fella þá. Og til dæmis í stóriðjusamningunum hjá okkur upp á Grunnatanga að þá yfir 90% þeirra sem að taka laun eftir samningunum sem greiða atkvæði þá. En í kjarasamningunum á hinum almenna vinnumarkaði, þar finnst mér áhuga leysið oft á tíðum fyrir því að taka afstöðu, greiða atkvæði. Mér finnst hlutfallið þegar verið að samþykkja samninga kannski með 20, 25, 30, 40% atkvæða. Mér finnst það bara allt og lítið. Vegna þess að við erum að véla með lífsviðurværi fólks og fólk þarf að fylgjast betur með. Kynna sér hlutina betur, setja sér betur inn í þá og vera virkari þáttakendur í því að reyna að ná sem mestum og bestum árangri. Já, örugglega það sem að fólk getur haft mest áhrif á samfélag sitt virk þáttaka í verkalýðsfélaginu. Frekar heldur að taka þátt í sveitarstjórnarkosningum eða þingkosningum, það bara, ég hugsa það. Ég get alveg tekið undir það með þér. Herðu, en síðan, þú ert einn að setjað upp á móti forystu og stefnu Alþýðusambandsins. En síðan verður breytingar, þú nefndir það áðan að þegar Ragnar Þór kjörinn og stuttu síðar Sólveig Anna, þá var það nú kallað vorið í verkó. Það væri svona vonum að það væri svona endurreisn verkalýðshreyfingarinnar og svo sem mikið breyst síðan þá, það eru miklu meiri svona sýnilegri verkalýðsbaráttu og eitthvað fyrir það. En ef þú horfir tilbaka aftur, finnst þér ennþá vera vorið í verkó eða farið að hausta í þessari svona bylgjubreytingar sem var sumarið stutt eða allt sumarið eftir og svona ávöxtunartíminn af starfi ykkar eftir? Já, ég held að það hafi margt gott gerst. Ég held að lífskjarasamningurinn og bara allar rannsóknir og allt sem að hafa verið framkvæmdar eftir að hann var gerður sýna það bara að okkur tókst vel til. Það tók mig til dæmis bara töluvert langan tíma til að fara yfir það með henni Sólveigu Önnu, vinkonu minni, að lífskjarasamningurinn var mjög góður
sérstaklega handa tekjulægsta fólkinu og ég veit að undir það allavega síðasta var hún orðin alveg meðvituð að okkur tókst virkilega vel til þar. Auðvitað hefur margt gerst síðan. Ég lendi í þeirri stöðu að ég kjörinn fyrsti varaforseti Alþýðusambandsins eftir að Ragnar Þór tekur við VR og Sólveig Anna tók við Eflingu, þannig að við vorum þarna allt í einu komin í alveg ótrúlega stöðu, þessi hópur, alveg óbóðslega. Við vorum komin með bara svo sterka og góða stöðu sem að við síðan fylgdum eftir í lífskjarasamningnum því að við ruddum þá braut, við þrjú á þessum tíma. Síðan kom upp þarna atriði sem að við Ragnar urðum ekki sáttir með og Ragnar vildi að við myndum segja af okkur úr miðstjórn og ég sem fyrsti varaforseti. Við eigum það sammerkt ég og félagi minn að rækja. Við erum báðir hvatvísir, alveg óbúðslega hvatvísir. Og við ræddum þetta svona kannski óstutt, en niðurstaðan var svo að Ragnar taldi þetta að vera skynsamlegt að við myndum gera þetta af því að við vorum ósáttir. Og ég sagði af mér sem fyrsti varaforseti og ég skal alveg fúslega viðurkenna það í dag. Og hef farið yfir það með Ragnari og ég hef farið yfir það á formannafundi Alþýðusambandsins. Það eru mín stærstu mistök sem forystumæður í stéttarfélagi að hafa tekið þá ákvörðun, að hafa sagt af mér sem fyrsti varaforseti. Og það sama er ég alveg sannfærður að eru stóru mistök hjá henni vinkonu minni Sólveig Önnu að hafa sagt af sér. En ég hef trú á því að það muni kannski birta til aftur. Hver veit hvað gerist í janúar, febrúar þegar að kjör í Eflingu verður. Tíminn einn verður að leiða það í ljós. Það er náttúrulega mjög mikilvægt félag. Þetta er stærsta félag lánafólks. Er þetta ekki næstu bara helmingurinn af félagunum í Starfsgreinasambandinu, gamla Verkamannasambandinu? Þannig að þetta er náttúrulega feiknarlega stórt félag. Þetta eru 26.000 félagsmenn sem eru í Eflingu og þetta félag er gríðarlega mikilvægt í verkalýðsbaráttunni. En það skiptir máli að þó að við séum með 3.500 manna félag hjá okkur, að þá þegar þú ert að tala meirihluta og annað slíkt, þá þarf Efling með sér líka önnur félög til að mynda þennan meirihluta til að ná til dæmis innan Starfsgreinasambandsins. Því að ef að enginn væri með Eflingu í sinni baráttu, þá eru þau í minnihluta innan Starfsgreinasambandsins. En það skiptir máli og hugmyndafræði okkar Sólveigar og Ragnars liggja saman í fjölmörgum málum, þótt við séum ekki alltaf sammála, en það er bara eðlilegt og þá á bara fólk að vera sammála, að vera ósammála í einhverjum tilteknum málum, en markmiði til dæmis hjá okkur Sólveigu varðandi tekjulægsta hópinn og það hefur við oft rætt. Þar eru við algjörlega samstíga í því að tekjulægsta fólkið sé í eigi og verði ætíð að vera í forgangi. Já, það er nauðsynlegt að sé eitthvað svona dýnamík í þessum félögum, þannig að Efling stjórni ekki bara Starfsgreinasambandinu eins og kannski samengi getur umverulega held ég að stjórnað BSRB, ég held að sé 65% af félögum í BSRB eru bara í einu stéttarfélagi. Þannig að, og ég meina, VR er náttúrulega búið að éta upp Verslunarmannasambandið, það er ekkert eftir að því, það er bara orðið runnið saman við VR, þannig að það er líklega að gæta því að í hreyfingunni verði ekki svona eitt félag með svona drottnunarstöðu. En segðu mér þú talar að þið hafi verið samherjar, þú, Sólveig Anna og Ragnar, og þá eru þið svona lið og þá spyr ég, hvað er hitt lið? Með hverju eru það að berjast? Já, ég er náttúrulega bara að berjast við marga og ég get alveg sagt það og hef sagt það, ef ég tek bara brota á ræðuminni sem ég held á þingi Alþýðusambandsins þegar að ég bauð mig fram sem fyrsti varaforseti, að þá hefur bara mín staða innan verkalýðshreyfingarinnar innan Alþýðusambandsins vegna minna gagnrýni á æði margt innan hreyfingarinnar verið með þeim hætti að ég hef ekki einu sinni fengið að fara út með ruslið á Alþýðusambandinu. Þetta sagði ég orðrétt í minni ræðu þegar ég var að bjóða mig fram. Bara vegna minna gagnrýni.
og hvað hitt liðið? Ég menna menn verða bara að geta í eyðurnar hvað hitt liðið en auðvitað ofboðslega mikilvægt að verkalýðshreyfingin reyna að vera samstíga í sínum málum. Og ég ítreka þess að ég sagði áðan, auðvitað getum við verið ósammála hvaða leiðir við eigum að nálgast og hvernig við nálgumst þær. En þá verðum við að hafa þroska og vit til þess að geta talað okkur niður á niðurstöðu og farið sem ein heild. Því að sko, það þessi hlekkur sem að má ekki slitna. En vissulega í lífskjarasamningnum að þá fórum við saman þessi 3 félög ásamt verkalýðsfélagi Grindavíkur og svo var Aðalsteinn með okkur að hluta til líka og við leidtum þær viðræður og við vorum nánast búin með 80% af kjarasamningnum þegar hinn félögin síðan komu og við lögðum líka mikla áherslu á það að við yrðum þá öll saman líka starfsgreinasambandið í því og við sátum við undirskriftarborðið öll saman. Þannig að en það voru ólíka leiðir sem menn vildu fara til dæmis í þeim samningum, þannig að en niðurstaðan var síðan sameiginleg hjá okkur öllum. Ég var mjög, þetta fyllti mig mikilli von, þetta er ekki 2018, þá man ég það að þá var verið að tína saman í félögum starfsgreinasambandsins í sem sagt svona kröfugerð. Og mér fannst ég sjá af henni að þarna voru svona róttækari kröfur sem voru að koma fram, sem hefur áður komið fram, ekki bara í ykkar félögum, heldur bara að ég talaði við formenn í verkalýðsfélögum út um allt land. Og þarna haustið, svona þegar viðræður sem að seinna urðu að lífskjarasamningunum voru eiginlega að byrja, að þá var ég eiginlega búin að búa til þá kenningu að sko aukin róttækni sé sameiningarafl. Sem sagt, ef að þú nær sama svona hóp sem oft sundraður eins og verkalýðshreyfingin sem sagt stærri kröfur, þá líklegur að nái liðinu saman, heldur en þegar kröfurnar eru svona veikari, þá svona meira svigrúm til þess að við séum eitthvað kýting okkar á milli og þú kannast við þetta. Ég var mér fannst þetta ár ég var ótrúlega bjartsýnn þetta ár og svo komu lífskjarasamningarnir og þeir náttúrulega þeir enduðu í gjaldþroti WOW og svona, ég þarf ekki að rifja þetta fyrir þig, ég er að segja þetta við svona hlustendur, þannig að kannski fannst mörgu sem tóku þátt í því að þeir þurftu að sætta sig við eitthvað, þeir voru búin að sjá stærri sigur svona í sjónmáli en út af atvikum, þá þurftu að svona sætta sig eitthvað aðeins minna en síðan hefur náttúrulega sagan og kannski sérstaklega það sem að kom í COVID og svona líklega þá eru lífskjarasamningarnir dæmdir mjög vel í dag, sérstaklega til því sem að eftir kom. En ég man eftir þessu svona, ég upplifði það því ég talaði svolítið mikið við sko, fólk í verkalýðshreyfingunni þá. Mér fannst þess að það væri bara ísinn að brotna og nú væri að rísa upp svona möguleiki á því að verkalýðshreyfingin gæti haft sko mikil áhrif á mótur samfélagsins eins og hún gerði á eftirstríðsárunum. En ég er ekki alveg svona bjartsýnn í dag, þannig að ég er eiginlega að byrja kæri villi. Gefðu mér nú eitthvað bjartsýnn. Ég held við þurfum bara að vera bjartsýn og ég er alveg sammálaðir sem þú varst að lýsa, þessi eldmóður, þessi kraftur, þessi áhugi á verkalýðshreyfingunni, allt í einu voru allir að tala um kraftin í verkalýðshreyfingunni í kjölfar lífskjarasamningana og ég er líka alveg sammálaðir að sagan mun skrifa þá sem virkilega góða og velheppnaða samninga og ég tala ekki þegar hagvaxtaraukin okkar mun tikka inn á næsta ári til viðbótar þeim krónutöluhækkunum sem við náðum í gegn. Hvað framtíðin ber í skauti sér held ég að skipti máli hvað mun gerast? Hvað mun gerast í Eflingu? Hvað mun gerast þar? Mun Sólveig Anna tilkynna á nýju ári að hún ætla að kanna hvort að félagsmenn tristinni til þess að gegna formennsku í þessu risastóra félagi aftur og bjóða sig fram. Ég ætla að spá því að hún geri það. Og ég ætla að vona það, mér finnst bara önnur endalok í þessu máli eða bara ómöguleg. Það alveg... Sé ekki önnur endalok í þessu? Nei, ég skal alveg taka undir það með þér að mér finnst sko þetta mál hafa verið klúður eiginlega frá upphafi til enda. Ég hef svo sem sagt að
við hana að menn áttu bara að setjast yfir þetta vandamál. Ef að koma vandamál á vinnustöðum og þá það bara til þess að leysa úr þeim. Þá bara setjast menn niður og ræða og fara yfir þetta og finna síðan lausnir á málunum. Ég skil samt alveg hennar afstöðu og ég get alveg sagt það og get sagt það hvar og hvenær sem að það engin meiri hugsjónamanneskja til í íslenskri verkalýðshreyfingu og ég bara efast hún hafi verið til heldur Sólveig Anna. Það er þessi ofboðslega hugsjón og hún í raun og veru bara fórnar sér fyrir sína eigin hugsjón og það margir sem mættu taka hana til fyrirmyndar í þessari hugsjón en ég skal alveg viðurkenna það og við höfum oft rætt að ég og Sóla, við erum ekkert alltaf sammála og enda þarf það ekkert að vera þannig, stundum erum við ósammála en það þessi ofboðslega hugsjón ástríða fyrir því sem hún að gera sem að ég held að væri ekki gott fyrir íslenskt verkafólk ef að þetta þessum kafla yrði lokað með þessum hætti. Nei. En ef þú ert í mikilli baráttu út á vígvellinum þá verður náttúrulega að hafa frið í eigin tjaldbúðum. Það ekkert meira slítandi heldur en átök við eigin samherja í tjaldbúðunum sem að það ekki hægt að líkja því saman hvað það þreytir þig meira heldur en átök við andstæðinginn út á vígvellinum. Það bara sport í samanburði við það að vera linnulaust undir árásum samherja sinna. Bara, veistu það, ég vil eiginlega ekki hugsa þá hugsun til enda að vera í baráttu innbyrðis og vera síðan í baráttunu út á við líka gagnvart atvinnurekendum og annað slíkt. Og ég kann bara taka sem dæmi, Gunnar Smári, og ég hugsaði og ég ræddi þetta meira einu sinni við konuna mína þegar ég fór að velta því fyrir mér hvar mun ég fá vinnu ef að ég hætti sem formaður verkalýðsfélags Akraness. Fæ ég vinnu hjá Norðuráli sem ég búin að fara 5 sinnum með fyrir dómstóla? Nei. Fæ ég vinnu hjá Elgam sem ég búin að fara 2 sinnum með fyrir dómstóla? Ég veit það ekki. Akraneskaupstað, 1 sinni, Sjúkrahús Akraness, meira að segja Vinnumálastofnun, Hvalur, bara nefndu það. Við erum búin að fara með öll þessi fyrirtæki í réttindabaráttu fyrir okkar félagsmenn og auðvitað hugsa ég oft. Ég tala nú ekki þegar ég á kannski drengi sem vinna hjá umræddum fyrirtækjum sem ég að stefna. Mun þetta hafa áhrif á þeirra veru, þeirra vinnu öryggi. Ég held að fólk gerir sér ekkert grein fyrir því þegar að vera forystumaður í stéttarfélagi að því fylgir gríðarlega ábyrgð og hann þarf að hafa kjark og þor til þess að fara alla leið þegar að hann telur að sé verið að brjóta á félagsmönnum okkar. Og þetta bara skiptir ofboðslega miklu máli að fólk gerir sér grein fyrir þessu að ég tala nú ekki í svona sveitarfélagi eins og ég bý í þar sem að nálægðin og atvinnutækifærin ekki ýkja mikil. Þá hef ég persónulega hugsað þessar hluti með alla þennan langa lista bara núna síðast fyrir 1,5 mánuði var ég með mál gegn Elgam fyrir félagsdómi. Þannig að fólk átti sig á þessari stöðu að vera forystumaður í stéttarfélagi getur verið mjög krefjandi og í þessu sem þú nefndir áðan alveg réttilega að vera síðan að berjast innbyrðis og jafnvel inn á vinnustaðniðinum. Það getur bara ekki, það hlýtur að tæta hvernig einustu manneskju að þurfa að eyða orkunni sínu inn á við þegar þú þarft að eyða út á við. Þú nefndir þarna svona erfiðleika með að fá vinnu eftir að hafa tekið þátt í svona verkalýðsbaráttu og svona, ég held að ég bara við pólitíska baráttu líka, en mér finnst svona þetta að sé eiginlega versna. Ég heyra meira af því núna svona undanfarin svona eftir hrun að fólki sem svona bólað út úr starfi út af óvinsælum skoðunum og öðru heldur en ég man eftir bara frá því að ég kom út á vinnumarkaði. Ég held að þetta hafi ekki verið vandamál þá. Það eins og kannski vandamál kannski á fyrstu eftirstríðsáratugunum þar sem að
sósíalistar og þeir sem voru að berjast í verkalýðsbaráttu var haldið frá störfum og fengi ekki úthlutað lóðir og ekki lán og voru ekki studdið til náms og svona eins og frægt orðið. En svona á þeim tíma þegar eftir að ég kemst til vits ára, svona miðjan 8. áratuginn og þangað til bara svona að hruni, að þá fannst mér þetta ekki vera stórt vandamál. En ég heyri alltaf miklu meira af þessu núna. Fólk svona að veigra sig við að taka þátt í opinberri umræðu, fólk veigra sig bara að taka þátt vegna þess að það lítur svo á að það geti haft bara þungar afleiðingar að láta í sér heyra. Já, ég algjörlega sammála þessu að fólk hugsa sig kannski tvisvar áður en að fer í stóra slagi og við getum alveg séð bara til dæmis að setjast inn á Alþingi getur haft bara jafnvel mjög alvarlegar afleiðingar í för með sig fyrir fólk. Ég meina það eru fjölmörg dæmi það að fólk hefur bara ekki komist út á vinnumarkaðinn aftur. Og ég spyr bara hverslags samfélag þetta ef að pólitískar skoðanir manna eru með þeim hætti að það rúmist síðan ekki inni við að komast aftur inn á vinnumarkaðinn. Þetta er náttúrulega algjörlega galið. En svo það bara eftir því hvar þú ert í pólitíkinni, þá getur pólitíkin, ef þú ert að koma út af Alþingi, jafnvel greitt götu þína, það er bara eftir því hvað flokkið þú ert. Þetta vitum við alveg og er til í raun og veru, þetta er slæmþróun og ég tek líka undir það með þér. Ég held að þetta vandamál hafi aukist heldur en þetta var hér í eina tíð. Og það er náttúrulega kannski líka fyrst og fremst Gunnar Smári vegna breytinga á samfélagsmiðlunum og annað slíkt og það er allt sem gerist bara núna, það er bara komið út í loftið eins og skot, heldur en þegar að gömlu pólitíkusarnir voru, þá var það bara dablaði daginn eftir eða eitthvað þvíumlíkt sko. Herðu, en það eru samningar framöndar á næsta ári. Hvað nú Samtök atvinnulífsins og Seðlabankinn og öll þau batteri segja sér bara okkur ekkert svigrúm til launahækkana, það sé alveg langt farið fram úr því. Ætti frekar að vera, ætti við helst skilja þeim á þeim að við ættum að vera að ræða launalækkanir eiginlega frekar. Hvað er þetta tækifæri fyrir verkalýðshreyfinguna að leggja áherslu á húsnæðismál og önnur slík mál sem ekki eru beinar svona launahækkanir, eða á verkalýðshreyfingin að mæta þess og segja það má vel vera að ferðaþjónustan sé hölt en allir aðrir atvinnuvegir eru bara í fínu standi til þess að borga ennþá hærri laun. Hvað er þetta að sjá fyrir sér núna, hvers konar taktík verður í þessu hjá ykkur? Nei, þetta er ofboðslega góð spurning hvernig eigi að nálgast þetta verkefni því að það er alveg rétt hjá þér að Samtök atvinnulífsins eru svo sannarlega farin að gíra sig upp í það núna að raun og veru að segja launafólk skuldi þeim, ekki öfugt. Þannig er tónninn í dag, þannig að þetta verður erfitt. Ég ætla bara fúslega að viðurkenna það. Ég vil byggja komandi kjarasamninga á svona svipuðum grunni og við gerðum síðast. Það skiptir óbúslega miklu máli, til dæmis vaxtakjörin. Þau skipta gríðarlega miklu máli. Ég reyndar horfi líka dálítið á skattana því að það er alveg ógeðfellt í raun og veru að sjá hvernig duldnar skattahækkanir hafa verið framkvæmdar hér á landi með því að láta til dæmis ekki persónuafsláttinn og skattleysismörkin fylgja launaþróun. Þeir hafa ekki einu sinni vaxtabæturnar og allt dottið niður og þetta þýðir ekkit annað heldur en það að til dæmis að þegar persónuafsláttinn og skattleysismörkin fylgja ekki launaþróun, þá er þetta bara duldnar launahækkanir. Þetta er ekkit annað. Það er ekkert annað sem gerist. Ríkissjóður fær bara miklu meira og fólki minna. En ef að þetta myndi fylgja launaþróuna þá er raun og veru ríki bara að fá það sama og það fékk. En þarna munar rosalega miklu og ég hef nú aðeins verið að skoða þetta til dæmis að ef að persónu skattleysismörkin hefði fylgt launaþróun frá því að staðgreiðsla var tekin upp 1988 þá væru skattleysismörkin 311.000 skattleysismörkin en er í dag 168.000. Þannig að það eru þessi þættir sem ég tel að við þurfum að horfa á. Það er reyndar núna inn í fjárlagafrumvarpinu sem er jákvætt að því lýtur til að núna á að tengja persónuafsláttinn við neysluvísitöluna eða verðlagsþróun pluss framleiðslu aukninguna sem getur verið 1-2% á ári. Þetta hefur aldrei gerst áður. Þannig að þetta er jákvætt. Ég held við þurfum bara
stilla þetta dálítið af með launahækkunum og blanda þetta saman við það að reyna að létta greiðslubyrði fólks og auka ráðstöfunartekjur heimilanna og launafólks með fleiri þáttum heldur beinu launahækkunum og þar af mörgu að taka. En hafið þið svona styrkin í þetta? Nú heyrir maður eins og kannski alltaf verið, ég veit ekki, að ef SA eða viðskiptaráð segir eitthvað þá segir formaður Sjálfstæðisflokksins það ábyggilega aðeins seinni í vikunni og hann náttúrulega leiðandi maður í ríkisstjórninni, hann eiginlega, það svo mikil völd inn í fjármálaráðuneytinu, efnahagsstjórnin eiginlega þar sem áður var inn í forsætisráðuneytinu. Þannig að hefur, og heldur að sé möguleiki, heldur að sé vilji í hópnum að fara í aðgerðir, því að náttúrulega ef það ekki hótun harðar aðgerðir þá kannski ekki líklegt að þið náið einhverjum árangri. Það verður að vera einhver svona hugmyndum að það sé alvöru hótun og mann heyrist það, því nefndi seðlabankastjórann áðan, að þá heyrist mér það að það sé einmitt verið að tala núna, reyna að búa til þá sögusráð að vextirnir að hækka og þar með greiðslubyrðin þín og það verður að skerða kaupmáttur þinn vegna þess að launin hækkuðu svo mikið. Þannig að það ekki mér að kenna að þú hafir minna milli handana, það honum Villa upp á Skaga að kenna sem að vildi svona mikla launahækkanir og þess vegna hækkuðu vextirnir. Þú kannast þessa sögusráð sem verður að reyna að selja fólki. Algjörlega. Það draga úr vilja fólks til þess að fara í aðgerðir. Algjörlega, það verið að gera það og búa til þessa orðræðu og menn geta líka að googla þetta upp því ég meina hvert einasta skipti og fyrir að styttast í að kjarasamningar launafólks eru lausir á hinum almenna vinnumarkaði þá spretta upp þessi skefjalausir hræðsluáróður úr öllum áttum og það gagnvart fólki skilur mig sem að ber ekki ábyrgð á þessu hlutum. Ef við horfum á verðbólgun í dag 4,8% sem knúin áfram meðal annars vegna þess að verðbólgan út í erlendis er mjög há. Það er verið að flytja inn verðbólgu hingað vegna hækkandi flutningsgjalda og hráefnisverðs erlendis frá. Nú síðan hlutur sem að ég hef líka skoðað 9 ár aftur í tíman, 50% af verðbólgun á Íslandi knúin áfram vegna hækkunar á húsnæðislinu, vegna hækkunar á fasteignaverði, sem að í mínum huga launafólk ber ekki nokkra einustu ábyrgð á. Taktu eftir, ef að væri nú þetta benda á verkalýðshreyfinguna og segja, þið bara með gögnum, þið berið ábyrgð á 50% af verðbólgunni sem hefur verið hér að meðaltali síðustu 9 ár. Hugsaðu ef að það væri hægt. Við getum bent á að 50% af verðbólgunni á Íslandi að meðaltali síðustu 9 ár knúin áfram út á hækkun á fasteignaverði. Hækkun á fasteignaverði sem að hvað? Jú, meðal annars kemur vegna þess að hér framboðsskortur á lóðum, hér bara ekki byggt nógu mikið af íbúðum sem að spennir verðið upp og síðan gerist það að þegar að fasteignaverðið hækkar svona upp úr öllu valdi að þá brosa þeir sem að fara með valdið í sveitarstjórnarmálunum vegna þess að fasteignaskatturinn hækkar samhliða hækkun á fasteignaverði. Reyndar tók ég eftir því að 5 stærstu sveitarfélögin eru að lækka hjá sér álagsprósentuna loksins. Við höfum verið að sjá hækkanir á fasteignaskatti upp á 20% á einu ári. Og það eru þessi þættir sem að knýja verðbólguna áfram fyrst og fremst, en alltaf þegar kemur að því að fara að semja kaup og kjör fyrir verkafólk, þá sprettur þetta sama fólk fram og segir, nú þurfa menn að sýna hófsemi, stillingu og gera hófsama kjarasamninga, því annars verður hér óðaverðbólga og gengifellur og svo framvegis. Þessa tuggu þekkjum við alveg bara mjög vel. Má ég að spyrja húsnæðismálina því að þú hefur verið að leggja mikla áherslu á að lækka vexti til þess að lækka greiðslubyrði fólks og svona, má segja þetta sé svona markaðsaðgerðir til þess að bæta markaðinn til þess að markaðurinn geti skaffað okkur aukið húsnæði. En síðan verkalýðshreyfingin líka með vísi af svona uppbyggingu af félagslegu húsnæðiskerfi sem inn í Bjarg sem hefur úthlutað 500 íbúðir það sem að verð. Værið þú á móti því að það yrði
sett fram bara krafa að það verði ekki 500 heldur bara 15.000 íbúðir í Bjarg til þess að stækka þann hluta sko húsnæðismarkaðarins sem er leigumarkaður og þar sem að fólk vari fyrir markaðssveiflum í verði húsnæðis og vaxta. Eða ert þú svona meira fylgjandi því að reyna að leysa þetta með lækkun vaxta þannig að fólk geti sjálft einhvern veginn barist fyrir því að eignast húsnæði? Nei, ég er alls ekki á móti því að Bjarg bæti vel í hversu margar, ég bara þekki ekki nákvæmlega þörfina á því en ég veit bara að þetta eru 500 íbúðir sem þú nefndir, held ég sem Bjarg með núna og þetta er langstærsti hlutin af því fólki sem þar eru einstæða mæður og þetta sko hefur hjálpað held ég þessu fólki gríðarlega og hvað gerði ekki Bjarg? Bjarg lækkaði leiguna þegar að vextirnir fóru niður. Þeir skiluðu minnkandi fjármagnskostnaði hjá Bjargi til leigjanda. Þetta þekkist ekki neins staðar annars staðar. Ég held kannski þarf þetta að vera samblandað að stuðla hér að betri vaxtakjörum og byggja upp félagslegt húsnæði. Ég meina, ég bjó sjálfur lengi vel í verkamannabústaðakerfinu og ég veit hversu frábært kerfi það var. Það veitti manni gríðarlegt öryggi að vera í því kerfi. Vextirnir voru lægri og þú varst með tryggt húsnæði. Við erum að horfa upp á það í dag að íslensk heimili skulda 2.671 milljarð og það sem hefur gerst núna eftir að vextirnir lækkuðu að þá er hlutfall verðtryggðra lána og óverðtryggðra lána það er orðið jafn mikið. Það rúmið 1300 milljarðar af óverðtryggðu og verðtryggðu lánum þannig að fólk hefur núna frá því að lífskjarasamningarnir voru undirritaðir verið á harðahlaupum út úr verðtryggða umhverfinu yfir í óverðtryggða vexti einvörðungu vegna þess að í fyrsta sinn í áratugi hjá fólki þá stendur það frammi fyrir því að lánið þeirra lækkar. Því að verðtryggðu lánin eru þannig uppbyggð að fyrstu 20 til 25 árin sem þau eru tekin þá gera þau ekkert annað en að hækka. Og ég óttast aldrei núna, ég held að sé á forsíðu Viðskiptablaðsins í dag að ásókn í verðtryggðu lánin séu aftur að aukast. Ég hef trú á því að fjármálakerfið hugnist það ekki að sjá að útlánasafnið þeirra það byrja að lækka vegna þess að þegar þú greiðir inn á höfuðstólinn þá lækkar það. Þess vegna sé verið að reyna að smala fólki aftur inn í þessi glæpalán. Ég segi það bara alveg svo þetta eru glæpalán. Það væri miklu einfaldara ef að menn hafa áhyggjur að tekjulága fólkinu varðandi það að geta ekki tekið húsnæðislán. Það væri miklu nær að gefa frekar fólki færi á því að taka lán jafnvel til 60 ára óverðtryggt til að greiðslubyrðin yrði lægri á meðan að fólk væri kannski að koma börnunum upp. Svo þegar að börnin eru farin þá getur fólki stytt lánin en það sér alltaf lánið sitt lækka. Því að ef þú bara veltir því fyrir þig Gunnar Smári að hvaða maður vill nauðbeygður taka lán sem gerir ekkert annað en að hækka fyrstu 20 til 25 árin frá því það er tekið. Þráttur og borgir í hverjum einasta mánuði af því. Þetta er galið. Svo er það líka þannig að ef við miðað við 40 ára lánatíma að þá er fólk á lægstu tekjunum, hvort sem það leigir eða er að kaupa, þá á það ekki efni á að borga húsnæðið á 40 árum. Húsnæðið sem að dugar í 120 ár. Þannig það væri miklu eðlilegra að miða niðurgreiðsluna á lánunum eða byggingakostnaðinum fyrir þá sem eru með lægri meðaltekjur og þar fyrir neðan miklu lengri tíma sem væri nær líftíma húsana. Algjörlega og það er nefnilega þegar menn að verja það að halda verðtryggingunni því að þá segja þá hefur fólk ekki efni á því út af greiðslubyrðinni. Lengjum þá frekar í óverðtryggðu lánunum í 50, 60, 70 ár. Þannig að þú sett komið með sömu greiðslubyrði eins og af verðtryggðu láni. En trúðu mér, láni lækkar
Og þetta kannski bara tímabundið sem að þetta myndi vera hjá fólki, síðan þegar börnin eru farin og tekjurnar aukast, þá getur fólki stytt lánið niður og greitt upp hérna á skemmri tíma. Þetta Safna sér öfulega lífeyri með því að greiða hraða niður lánin á seinni tíma starfsævinnar þegar greiðslubyrðin er minni. Framfærslubyrðin er minni. Algjörlega. Þetta er allavega, ég hef allavega að því að vera að tala að þetta sé ekki hægt út af tekjulegsta fólkinu, þetta víst hægt. Og það svo mikilvægt að öll þessi mál sem við höfum verið að ræða hérna, alveg sama hvort það persónuafslátturinn, skattleysismörkin, vextirnir eða bara whatever, eða reisa hér 15.000 íbúðir, þetta ekkert náttúrulögmál, þetta bara mannanna verk, þetta bara að taka ákvörðun, bara viljum við þetta. Og það oft talað eins og hlutirnir að það sé ekki hægt að gera þetta. En það eitt af því sem ég hef lært í mínu starfi öll þessi ár, að ekkert að þessu náttúrulögmál, heldur mannanna verk og eina sem þarf oft á tíðum bara kjarkur, þor og vilji til að ráðast í hlutina. Ok, hvenær verðið þið tilbúið með kröfugerð? Við erum bara að byrja núna félögin hvert og eitt fyrir sig að undirbúa kröfugerðina. Mörg félög gera bara skoðanakannanir, kalla eftir hérna hugmyndum frá félagsmönnum og síðan þetta rætt inn í samninganefndum félagana og síðan komum við saman, ef við förum saman, til dæmis eins og Starfsgreinasambandið og tökum allan bunkan eins og hann leggur sig frá mörgum félögum og menn smíða síðan saman eina sameiginlega kröfugerð sem að menn bera síðan upp. Það svona páskana eða svo? Ég myndi halda það. Ég vill líka að menn hefji þessa vinnu núna mikið fyrr. Samningarnir renna út 1. nóvember á næsta ári og ég vill að við einblínum okkur á það að okkur takist það, kannski fyrsta sinn, að nýr kjarasamningur taki við að því gamla. En þá þurfum við að byrja á því að tala við Halldór Benjamín og félaga svona 1. maí eða svo? Já, við þurfum að það náttúrulega bara til skammar að við séum að ganga frá kjarasamningu 5 og 6 mánuðum eftir að kjarasamningur rennur út. Og það á bara að setja það í lög í mínum huga, eða þá allavega inn í kjarasamningar, að kjarasamningur gildi ætíð frá þeim tíma sem að rennur út. Að það sé ekki hagur atvinnurekanda að draga hér kjarasamningsgerð kannski 4 til 5 mánuði og síðan sé það okkar í verkalýðshreyfingunni að semja við þá og liggum við að fara á 4 fætur, hvað eru þið tilbúnir til að borga mikla afturvirkni aftur í tíman. Í stóriðjusamningunum hjá mér, þá það bara regla og þetta meira að skrifað í gerðabók hjá ríkissáttasemjara að kjarasamningur í stóriðjunni gildir ætíð frá þeim tíma sem að rennur út. Þrátt fyrir að einu sinni vorum við í töluverðum átökum við Norðurál og tók okkur 7 mánuði. En þá var bara afturvirknin greidd frá 1. janúar. Þannig á það líka að vera á hinum almenna vinnumarkaði. Herðu, Vilhjálmur, ég vona að þið náið saman í verkalýðshreyfingunni að mynda sterka heild. Ég vona að þið náið að koma fram með róttæka kröfugerð og svo vona ég náttúrulega að ríkisstjórnin hafi pólitískt þrek og afl til þess að mæta þeirri kröfugerð. En þótt að hún myndi springa á því, þá mér alveg saman það. En þetta ég held ég að verði svona, það muni reyna á þrekið í þessa ríkisstjórn mikið, hvernig þeir munu mæta kröfugerðinni í samningunum og ég býst við, reikna með því, ég ætla að veðja það, að stærri hluti af kröfugerðinni verði núna svona samfélagsbreytingar í skattamálum, í húsnæðismálum og öðrum slíkum málum heldur en að við höfum séð áður. Það var að laga barnabótakerfið sem var sett á kröfu verkalýðshreyfinganna, það var að laga vaxtabótakerfið og húsnæðisstuðningskerfið sem var lagt á kröfu verkalýðshreyfinganna, það var að byggja upp félagslegt húsnæði í Íslandi sem var búið til á sínum tíma að kröfu verkalýðshreyfingarnar og þar fram undan götunum. Þannig að ég held að kannski verður þetta svona ein af stórsögunum næstu misseri, það var hvernig kröfugerð verður til, hvernig þeim verður mætt af samtökum fyrirtækjaeigenda og svo hvaða leiki ríkisstjórnin telur sig eiga. En ég mun kannski á leiðinni fá að hitta þig einu sinni eða 2 ára aftur, Vilhjálmur, og ég þakka þér kærlega fyrir að gefa þér tíma til að koma hérna við rauðaborðið og fræða mig og þá sem að hlustuðu
svona hver staðan og pínlítið því sjálfan. Takk kærlega fyrir. Takk sömuleiðis. Já, og hlustundum þakka ég aftur fyrir að staldra hérna við. Við verðum næst hérna á mánudaginn. Þá verður þáttur sem að tengist námskeiði sem við verðum með í janúar í menntakomununni sem eiginlega svona aktivistanámskeið. Það svona masterclass í aktivisma. Þá mætir einhver hetja eina kvöldstund og ræður við fólk sína baráttu og þarna fær fólk bæði innsýn inn í persónulega baráttu fólks en líka inn í svona ólíka heima. Það verður koma hér hetjur úr feminisma og baráttu hinsegin fólks og verkalýðsbaráttu og friðarbaráttu og alls konar hlutum. Þetta verður mjög áhugavert en við ætlum aðeins að hita hérna upp á aðventunni með því að spjalla við kennarana eða meistarana einn af öðrum. Við sjáum til hver verður hérna á mánudaginn kemur klukkan 8. En takk fyrir í kvöld.